Yare heng naladi. Ngaubu ngaubra kaino. Maitero. Laisabini. Thabak phangamnina nayumni paningamanine. Nupi ka leite da. Nachindu thira anune. Nupagi haunaba nupi kitang masak phajabamgi manakta ledi. Ai nupim da koisa dida tawranu. Ai gi sakse thira madi nangai thadongwa cheni ne. Ai karakter noi de Yaong enjhaniko ko. Chalo ada. Is wakal gadi sagalamine. Se yengune kudopse sagai ye ama mangai degi leira aba iben singduna matang chinarakpadagi inembokta inembokna ne aingonda ngasidi imana namonda amuk chinarake ngasi imana namonda sibiriba kudopse hayeng nangi na sanupagi nupida namong nupida amuk chinauko Pariba ko jingase punchigi thadoklaroi da Nangdi kan kanda hongdoino. Kaide nupino. Nupi leite hairadi na mu sarakani Mayambasu manau nupazu nupi amada pulap